fela yatu le mai mo mai le tonu pele ile nei vanga le fefi le wa tatonu le tulai lima ile tautua le nei le fakasa TV le mai mo mai su tatu utero mana tulava ya wa malo le pali malo le sui ya malo fo le fatto toa faiva matiute salo ta ya ilu tatu utero ya le lava o tatu ngase mai ya wai o mai fa o manga luenga ya malo le ngalo lue fa fele foi sunga fa se mau ya le o mata to lo ila tatu kala balde fefi malo le fa kokon ngies falei malo voi le tawa ta le sui fa o matiute sa fa ngai to fa ta pola e fa malo foi le malo se tatu o tunu mali i fa o voi manga luenga sa fita tunga ya le asu e sa fa ngal luenga ni foi sa e ainga ya o is voi sa o velava mesa anga ya nei asu ya fa malo malo lava o le nganga fa fitai o le nganga fa malo o le nganga me ya malanga ya ile tua ya le tala le tusi ana lese no o ia na ya te tatou ya tatu tele mau fia le nei tu la Afiafi mo moli mai lo to so fo mau so ma wola ya le Tapuaiga le tudu ya le o tatou o i for sem sai ma mali tatou mau le ia Afiafi mata ko fi no fo le vi inga ya te ya wai ya ni se temi tatou te manato tatou malos yo tatou te manato se me o tatou lo ya tatou te manato se me o tatou maua ya ele ya se me o le tua ana me ele la lolangi neima me tatou te iai ia o mea le tu ia o no tangata lavai fa pena ona manatui nisi tu ia ai ole malosi ma le soifuala le lei o meia no tatou tua fa fele e toile tu no pele o ele wa mafuta mai le Afiafi ia malole nga lue a fele ia tu ile mai mo mai Samoa ngata Samoa nei na pe voi Samoa ia tu no mamau lunga lo penga ta fa ilangi mata fa fio le lo langi ma o mai ta to fa salonga ya e fo lo fatu le nei Afiafi ma le mai monga ne fa malo voi le tu voi le au salvi ne fa nga lenga tofia le tua ya e fa malo le la o fontele ya va pe foi le la ta ma le carecia fa malo ya tu Tapuaiga mala tu tal ya le voi o nuia ya faiva sa fia ngai sio tato o tunu ni neva yasu e vo tau mai nei fai ngol neva yasu ile ne yas falei da lava le me o tato o le yasu vai pe o le aso pe le nei o nis io le me o yo au se fa ftai de tu ai fa tu ma teletono e tupu va venga i mena yo rima man ko hol kala hol le ko ngo mo se ngo fa ya ko le mai ngo pika ofefi au le kola me ngai lorima el koko se fa fa yo naile wa lo fa so ma o le lo la me nai lorima nga me nai wa fa nga fo ine le tu au ke manga o ke apa ile ma de le fua ya o nai ai ve lo so mangai ya wale lo fa person singa ma moela le Afiafi ala ya ile le ko anga fo ile le wa ulo le Afiafi lua ia ingredients so le mo le me ai le Afiafi tau tangi fu ile amala na foi le foi ina mai la vai le tua o me tau mo le na ina mai le tua o le aso mo le aso ya no tatou la na tatou te mana hotel la lai e fia mo o i me ai furis yo ole kelle pipi lai kansa ta ma me furis se kai mulingu ali sama ile apitanga lu le mulinu tuane la le chofo ile le fo fa solo tele salvaita e fai asi la popo o pipina e foi ka le ese kungang ese le pipina tole kamale Afiafi ya wai e mali la fam talanga wai na o ya ile sol na o le matu o ngoto vatu fa fong ba yele tunu ai matotu le mana yo le pe le lo tai la fa meta le ngato tele le tua lai tai ma ko akulo foi Malaysia o so pongo ngolo ngai vai ma anga elia o le me mali e se mau o le pai lo va tu ama le no total na va toi mo me o foi sui pa mo tai o le me la tu ese lo ai fa lo ye o le ko kele la len ka e va vai mai ai o me ese me ye fa ya kui o le me ga mali e nga
kau fai sa umar ka elenga le kau fai pungo umai vai wa kau fai e pipi umai al ngafia fia ai o me o lai mau se sio mang mau se sio mang wa masanina ne o lot foi matuainga ia wa masina sio to lua ia wa ngai tua fala toto so le mana ia boia be fasu te la fasu popo ang yang ila ia pe fa ho ka fo matua mana ia wa mangai ala ai me se la wa tua moto to lo sunga se mau mo le sisi de po wa ka usame sosis de mane le pe le lo sis foi le ale sisi la ngai mawai lungol papai la kamala ngai fa su silia kulo fia ka usame le swa vai tu lo fa fo mai le tu ngai lo sis ya me ale tatu te maua au tatu tang sana o tatu tang ya lao ia ai tatu fa nga le tamau ai ngo fa so mai le tua eu tu amo tatu ma le fo le me o mau la kusko inga mar pe ma le le vola que vai fa misa nga walu ele lava o pe ole o por pese vai finga wenga over le so ato le pe ile la ai per ma wana tu alalo o me tu pu ia fe so faraile te le lava foi na vale fo nga va ma fa isa ia ona wale le fe tau ile tong te le mai lo foi o tina ia ni si me olo anga ia se le ni sto ina ia mai se me o no nga tu pe foi a fa pe le nga lo le ko inga fa ia le fa maki ia fica nge o ele o se kokongi fo ele fia se la wafi ia pe o tulanga na ina ia vau ia ma fo ia le fa isa le fia ala le me wa watu ia fa taile tu langi fes ko inga wa ku pon malo se fenga ranga man malo si pa watu vela mai sau kuka na ia male upule fa ia malo le ngalu le va ia so tama veo upu e su fie de o le lau kau kang ya kurko inga ko pa wala ala foi mai awe ke popoli le merci di fa taile tua o ngai mawalo malos ke vai lai ola songa fua ole pe ole ale ko oso ko nga fengalo ai algo como le pe fa isa mai si we sue wa ko malo la ko esa ole ale si ro makua ngala ko molong ko la ko ai wa fa si makua lo makua fa si lai kiki kelo o sa la to ai aku lo fa ku lo makayo lai soli ma quale va ngai ro le ma quale ki ko wa ma kalon ko yo pa wala me wo ma wo no ala penga ta fai langi bafta mai na tatu paanga ba malo tatu o tiro na to ole o mai moina le tu ale fakasa tv ya fo na failo wale si la fia ya me o la Tapuaiga Samoa a tanto ye le por kalamo le Suluaulama le mana va yo fa unga wenga sa fia ngai malo tatu o tiro o falo fa tuai ya to ele o mafuta mai soli moi fili ta lofa lava watching you guys from here in Seattle America le o mo mo mai ta le valu le po yes sir soli moi fili Miriam Christmas ile soifua customer to ese e patuala ala fanga mai sa lo fata vi lava il programma ma non mafuta mai epa tawara il vau ma fia lai so famoni ta polam se mau mo to lo fanga ma si utina ya vasa ma si ta Tapuaiga ato i visa le mo lo fat mo lu ma programma nga le tu mo Samoa le tu pele dai famoni le tu tu mo na ma futa tu sini nga lu nga le Afiafi ma lo tawara il vau alors ma futa mai mo na sini tautolo ta lo fa la sunga le fa venga ma si to fa ya ta pola ma tu mai Reno Nevada Afiafi le stofi ma lo si la fa le malu le nei tu lang lo fa tu and God bless allo io spits la ver se fo manuel lo sa se lo ne Afiafi ai mo le to lo fa ngal to fine ya ropeto ma fa na wa ma si ma tu wa inga de visa le mo a pero se atu na mti pe ne wetam sala e la lia ma fa na mo lo fa nga mo dia tu o kila nei ai manuel tel il programma fa aftai allo fa aftai po manu tau vau so fo manuel lo sunga ya ma na mai programma ma fa from Eagle Mountain Utah sa le sa nanga o fingo te lava o sami to ai le moa fatu fa aftai sa le ma lo po manu ya
ma to mai tem kisa ma loma ma to vao ya Regina lewa ma o mai talofa ma lo so fua ma le po kalame ya ma ta ko fiva ta setu mai West Auckland ya alo si to vio wele ma to mai talofa i lo sunga ia le fa ta sia tu me pone fa ta ta det fo ile lo swal pure ma lo sa in yaso mai di usila tua i tai masipa Talent View, watching from Brisbane, Australia, Manuela Afiafi lo fatu mo to aftai ma fatu mo voi ave seu ata lo fatu ma ofo lo fatu ila futaneta pola fa pela us mo corsetta fa aftai mo lo unanga yesterday ma lo sai ma lo fonga ma lo afi ma lo sua fa aftai mo programa ya so fa aftai to tu sio tato wotno ale unanga fa salau ma lo fa il favor matatu in urban Seattle USA Manuel lo favor in Afiafi taimi o 5 minuti te ele vadu ile Afiafi lona lote lo fa mai Brisbane mo lo mal programa fa aftai Afianga tu tolva ma lo so informria to lua ma ia programa matatu Sydney Australia amnia le to ya lua Manuel weekend God bless Tavita Tawanu, malo se fua, mo lo sunga le Afiafi matatu nei ofu. No tele, oi. Fa fele ya tu ofu. Ya manu tele le motsa. Malo lo sai nei Afiafi mai New Zealand unese. Ta lo fa do afionga Manuel por Kalambi. Alo famosa Samoa le tu no pele. God bless. Malo sai nei Afiafi from New Zealand ia tua masipa. Malo alo fa tsmai. Eu fai langi press, talo fa lo sunga mai pango, yo. Talo fa tu America Samoa, lo fa tu moutou. Lo le nese matoka, ma lo so i fullo va se lo ne yaso, fa tu atale lunch, ma to matati nei Australia. Ya ai fia moliato lo fa anga ina yo to fa fine, ma nei ainga isi utu sala ilua. Ya, alo, sai lo si osi, ma lo non sai me sili wai mun wi anga ne va yaso vi ele. Mo ilava Tau late. Perry Liu, Mayama, talo fai lua sunga, Steve, ya, ma lo fa aftai. Salvale na mula ulu, lo va tu lua sunga man wia tele proclame mai se fai unga lo va yaso. Maya te mukisa, Virginia, Ferretti, ma lo lava lua sunga mo proclame mo le ato lo fa anga ina yo ainga ma lava i salo longa. Ia masamata, na yo uso lo vai tele, alo fatu fo i mo ulua. Tasi ai popo watching from Christchurch, alo fa mo lua fionga. Fa aftai tasi, Robert Peterson, talo foi lo sunga mal po kalama man wir weekend mo dia cholo fanga ina yuso ya vitale ma John alova aftai tem kisa fa fela yatu lo mafta mai le tanto wa Afiafi le dei fa per foi sunga ya sanita tu tamai talo fa va ma lo so moria foi le weekend allo ke yana to apolsami ma lo so fu man wir lo sunga fa venga ma la sunga tapuala nei fa solo ifo jo Angelina, Afun, Ja, prima. To foi uma aftermai. Ma lo va aftai, e peo. Se ma wala na fa tu mana tu ni Afiafi. Ya me se lava pa fa pe ole na wala mo tonu le kuka. Ya pole ale ta pendanga ole Afiafi. Ai pe se ma wala na fa ma ite. Ya fi ngotal sam. Esel tau, ma wai lo soi fu ma lo loina. Ma wai fo lo fia. So ele ai se tupe. E wai tupe. Ya pole polai I faleka. Wa ese la sila fingotan. Ma nei te tamu pese no fe. Ai fai la sila po. La po la tamu. E se foi ma nei yo na mta ta to wotun. Wa ma nei ya. Ya ta u tele wai. Te lo to telefone e la ele o sila. Al tamal nai. Ai tango nei ele mole ele ngale pipia ele kapinga. Le ye le meole. E ye la angu fa pen. Fai la singingi. Al kamangai ngalapo. Le nai ma wai lipo. E peole tulanga le na. Mai mo mai so tatu tu nei Afiafi. Ele tu ale EFKS TV. Pa vai atori le kau Lucia. Sole. Ngale pa ma fa ka fa ka ma sa o ia putina. Ole ona le la ole mai lopo na lapo nafi. Na fasio tei fo ia lesi ali ole auto mutau ta malo an le lana na wa na fi vo ile nei fi se wori ole lilalia e pe ta mulmuli me lo to ina ime ai la ole wa manato le ale amo sana fana ia la ku ia vai ele ia ko se aso kalunga lu ale wa
wa alu lunga wa ke ya pela amor ku ke te lo foi le to umi o foi le dilo puti stu langa fa pena ya wa fo langa nga Ukraine o upuna fita Ukraine le la foi le o Putin president le malo o Russia o le amato tiangatu e le se fa la velo mato o tu ya toi ale si la me matau tia la utupu man toi valu se la man tupu McDonald's to tono Russia tapuni uma a sila la yata la ilunga sole pe o fatu se la utustala ile aso na fatu atatala ile fe se la iva se fulu ya McDonald's ne la fe se la iva se fa kakalai le tumo to tangatai ile me afu fa pena la le fatu sanga le termine le tumu lo tapuni ya uma lunga le wala o fa o tanga fo ile e mo mia le o nanga ya ai fa mai le o kuka mali o la so fa ko ngunga mai o ile malo te man ko le malo te le pe ana le ya o tao fia matapuni ai valu se lo mo kupu McDonald's ka ko ka kas tasi ya ai valu se lo mo kupu olla ya de fo wa toi ma futa mai ne tato paanga ni so le wa ma wa mai le tato fa salonga o le Suluaulama ile nei Afiafi ya fa fela e toima o folo fatu ya ila toia ya malola va le soifo manuia ke wiana to apola sami malor soifo manuia ile usunga fa Afiaga ya fa pe foita pola man nei el porkalam ma ftatu nei o kilani we ma futa mai Angelina afun talofa malor soifo ya te olua and God bless my Honolulu e seta Brisel alo fatu do sunga mai Salt Lake City, Utah. Spepa tun fono po ta alo fa lo sa se lua seki. Program ta pola se tau le no lo matua ha. E manuia le lo tau tua ma fuzatu ma tu sila alo fatu ko bless aftai. Senila famalele alo lo por kalame moliato lo fanga ai ngau mai fale alupo ta finu family fa peta yulu family ia ta lo fa filmele ukako yai sole yo ya sapapali ya maso ai ngai vai e tu ya family alo fat fo iso matu taba matu ya tu ya au fonolua alo fatele atu mo lua ya mai Brisbane au setalia alu sava il fa kalofa malelo faanga sau sapari Francis Maria Cara tala fala va lo sunga malo tu atunu malo sai fa tai uto mo wala no i lungo il program matango fi Mulia tolo fanga isi o ngā utina matua, I moa fou, ma le whanau wa pēr to fine so solo ma le fua, of te lea tu le au whainga luenga a le Rowland, financial, I tu whiopa. So, la ka mai ar mele mafto mai, tu whiopa alo whatele mo urua ta pala mo lo so atau whata sea tu iau kilani, New Zealand. Au sangela aso I fomaria malo le tautua mai Sydney. Alo. Taro do tole na tolo lo wina la mafuta mai fafo. Ale la mo moli I le Rowland longo winga. O le maka maka mai le Rowland. Pito le ya taua malo le soifua. Pa pe foi a lumba pauli. Malo le soifomaria le wase lua. God bless my Auckland, New Zealand. Ya, malo mafuta mai lumba. Awa ya ko fale Samsoni. Samson Leo, Manuel Pokalame from Marston, in New Zealand. Suma vale minuto te nei le July 5, au ye le tuno ile. Si uyo fa mga luengo le va yaso. Mana tula foi ya wa, to tele ila to le na wa, ta ape mai fal fainga luenga. Ia fai mali lo sai no le wala pe fa pe le la lu le wala. Ai fai foi ele se me te alwi foi lu le wala lo ta vale. Se tau Paolo. Io ne lo le tete. Ai mo le temi le vale nei. Fai si piso lungo le wala. Ko le uma na wa ta ape matu le fainga luenga. Ele ngato le alu nga o la fai tu ya na ya le alu fo I maa. Ya mala waku kwa ya I fale alilima le tafa to le o atua ma le todo. Ya tautuana lo saunga le mu. Ma se ele wa o ngele ko lo singa kimu pe se me le vai ka le fa esi ma for timu na sa to ia o nai to sa langi o fa mo yang la sfale ia mal fa pe maior kimu o mo le fale ngo mai le ia le foi bene tu te lo toi ai u ka va vai mai le kimu wa makanga ki fa ila lo la fo kal fa kai
Pelo la ki o leila. Uri mua ya le velo pe ko luanga sa waila ya le. Awai keing ulo fa fong ba ya le tudu se e ka ngaka ke kus. Ya dua kulo le. Ya wole lo pe le fal. Ele le la pe fa pe lo nga inga la ye fingi. Fa pe la inga fingi. Oh. E si di lo war ke va. Ele ve pa pe la inga fingi o foi a se. Io. Inga la fingi a so. Wale lo pe alu pe. O lo walo ku kuila. Tolu se la un tupu cases se la community tutuila. No winga alu lo fa mai lo wal America Samoa. Ta lo fa America Samoa, ya America Samoa ma to te mana to pe o to ta sanga. Alo fa tu mo to sisi lava ile puipuinga. O le mea o te lo la ma fu ai ona te tele fa mai tutuila ma tele pis. Langa la ta la fewa. Tala lava fewa ya o le mea taun fai. Tau lava ya la ia le to family te tai America Samoa. Pe o se una pe a fu il tato po calamele fai. Fai no folle. Wa lokka uma. E ui la vai dei Afiafi community esa ui la vai sa na mo il malo. O le tu lang fo na tau na ia America Samoa. Ya wale su valu tato kes sfululua. Valu foi le mal famu no muri. Ya la e mata tu la val sei fo malo lo ina fa malo atu nga lo nga fai le New York. Ya va pe foi le mtanga wenga. Va vai atu i lunga lo penga ta fai langi pe wo tau anga me se fina ngalo New York le melna. Ta tala ia por sai mata tu la val tanga lo no iso i fo malo. E manui ai la tato ne wo mon fai tui. Ai makua i malapanga ai le kui. Ya wale la ka ko lo tu soi fu mo tatu la fata si mal fama. Ya e sili la le malu pui pui o le wo mon fai tui. Ya talo file to tele le fai tui. Tu fo vi pe fa pe e o mer terminere i fai ese tui stangata. O la ya. Ta tonu mai la sunga se maula ya. Au te loai e watu lo se tala wai tu o le tu no fama. E to tu mo foi ngauta i le fai la se tui mo mo. Ya e pe o le tulanga la. Lunga lo penga ta fai langi. Ya fo wa tu mai lo fa anga na yo tatu ainga. Ai mai sol Tapuaiga le todo. Ya tatu ya le porkalama le Suluaulama le mana vai o fa nga wenga. Ne sa lo ta ye Samoa le ya so farele. Ya le wa mafuta mai. Ya na yo Tapuaiga ya e seta talataina shalom and talofa from Brisbane. Talofa mai Roma. Ile mu no sa film fa tai lava mo programa tango fi ne fi manuia lava da fi ya manuia foi da fi Roma. Asli se wala alofanga mo le sunga le toina ya mi se wala matiresa I papa sa tawa mai au kilani ya alo va tai le sunga toina o te mafito mai aluma Pauli foi vai lili eskia tau vao so go manuia lo afiang manuia lo fai ne fiafi aftai tau tu le foi wa o kiengi le fiafi lo fatu mo lo afianga ka ples le wa mau mai ko nito mai lei ta lo fela una mata ngo fia lo fatu na yo uso vasa pisa ma va au malu kambu fusi sa fata fa aftai le tau tua card place malo Rosalina fa sipa watching from Utah manuia ngaluenga le yaso ya te olua ne taua ya malo fa aftai Rosalina nome maisa tia ta lofa from Brisbane sol Brisbane, California. Olé. Tu funga. Malo se foi lo afenga moriato lo fanga mo lua mane pokale moriato lo fanga seu tina pele mai sena yo uso mo tuangane ma mato wainga to manyang mato matatu lo pokale ni usila lo mo lua fa aftai fotai. Ma lo fa aftai. Fa malo atu ile usunga fondo tamale kalisia. After yatu ile fa totoa malo foi lon sa ya tu to. Yo ne na. Fai wini ide ya fono to ina le sa. Fai ngale. Ele ngata o tamale kalisia lo tu le foi manga lu le lechin. Ya fe foi na yuta tu tama pensione. O mapu mai. Yo sa ai lo to tau pati mai ya malo to lango lava I fo nga fai le kane se le sola le sa fe nga yai. Pe alva so fo le fon fa vai. Ono foi le mo le fa val le canisia ya fa malo ato mena na tupu le soi le canisia
Ia le lava Italia se fa ngoni so mata por fam sinonga. Ia ai o to tai pelo tatu te do. Il fatto tenga le tanto malolo ye nei fa fele to foile. Tapuaiga le fionga le malo le malo, la fionga le Tapuaiga, ma le masofo. Ia fa pe foi la fionga le sui le fono sui to fia ma lo faltua. Ia ai mai se ole so i fuanga lulu fionga te mate pa le bia. Ia ma minstala na kapeneta. Ia tainane o le fonftale foi male pa ia o fai pulo le parlemene. Ia fa malo foi le tu vai al fam sinonga fam susini ma le official fam sinonga fa pe foi il presidente fa no swafa ia malo fa stai fa toto yo to fai vole ne yaso e lava ina ia ini so mata upolo o te vai le lunga i lo to fa ia tautuana o le manuia lava o le tunu le metau Pea lava anga iai pe upo fai faleta e te tele a pesenga ai matua lava ile o ia maua le manuia o lo tato o turu vai le ia se manato fai se mele ngai Samoa me o malava tato te manato fai ia manuia so tato o turu ia sanga le mutanga ta uma ia tato mo se tunu sauloto oni pe tato ia malo i fafoe fa tonu le tauma fa tonu le fana ma me mo fa pena tatou e whaatontonu le tofa maleuta. Ia ai mai se ole so i whanga nei o lo tatou iai. Whawhele i atu le motele i salawhai a mai utou. Ia nei ainga fo i o lo mafuta mai ai. Nei tina mātua ma, nei ta mātua. Ia pule malo fo i alim fo i pule. Whawhele atu fo i a porima. Ia manono. Ia whape voi tu mo nei. Ia whamalo ma tala whatu fo i le langolango le tatou Paul Kalame. Pio na yaile ta ngaruenga business ala muni mare po ifa pele au nanga le SOS alo manaya le ambai folta to Kalama sina fa fianga le ta pena mai le uso ya mai lem siao ya mal fa mo ya mai alfa fianga le ya no to tali mai foi le to lo wina to swafa le mamalu lo tatu to le o mafuta mai le tatu por Kalama le Suluaulama ile ne ya fiafi su mai le mai mo
Fale lima ya walo au televau walo la tu sao ile nei ya le au televau wa tona fa kasa tona ya kasa tona ya a mesel fa fianga fa Samoa o le pese fa nga nu le na lo ya il kolis fa fa piula ile fa mo malu o fa lo fa tu kolis fa fa i malua ta mapule male no fa fenga su mi fa ya onga ya mesel fo le lau mo antoa su ya o mo la to faltua fa fele foi il tapo mai il colis fa fa piula ia fa pe foi le cale se metisi ia e mai se ia mo ma le cale se cattolico
Nasareta foi. Uloloa ia matafua la ile. Fa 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 le faptonga le tua. Ia maltele la vola mua o ta pena ai to le tala lele. Afela yatu le mai mo mai. Ma lo lava le no fo te talo. Ia wa isi ia takatai. E lumo le tua i te miu. Tar siama. Le ngata ina te talo le no la tau mawhai. Ia te talo fo i mo le atunu. Ia voi o wa i tono o lau mua nei ia. E tau lava o lau mua tar sia le. Ioi. Ai kare sia, ia manu voi. Ia mai se lava tamu whanau o se tātou atunu. Lo tau whai talo mai ei mātua. Ia. Lotu. Ia walo la to alfai vai leo la to wina i tono koris. Tatala no vo nei mel talo. Sa sta so ona le to sa faila na mol mau me fa pe. E lu tonu la on fa fai feu sa a to wina. O mariu. E matuale lo fa to stu spoi. Ia al mela le sa fa. Tangi le au mal po. Le chapo vo le tua ia lo fai lona tau mo fai ai na o tua lai mai o se tangata fa ngai sa fa jau fala lili ia o le o tu malo le so fa fa tonga le tu stanga fa fa to ngai longa fo e lo mai le fala lili ma ai mo fa talanga e ta huol ta ia o le fo ile fa manat fa nai te la mo ia pena ia o le au pengana ale waya mai la ko inga ia so ngai foi kom fai ia ma se foi tato tu la fa fitau na te fia kai moi se telefoni le langi pese ngai telefoni le langi lo ava no ai so stai meni o talo le fa tu se sa te like o le te vidi lo ainga ia so na tonua ia wale si wa istanga ta mi se lava ia ngalunga ia fa fa se e no foi a due video i lo ai po ama ya al mena fa tusse ele le menio tal taimium e vedi tu o mana o ngai le tu ana ia o me o mafailo mafofa a fai foi na te vai na o le apo o matu pasi le rua quarco inga kalo tu e kai mai le ko inga fa singo ia sa mako ai ni faka waso nga maka mai le Afiafi le fale ava ma le fale ava ya natalo mo ia la tu e vat mo motava le fale sa wei ya e pe o le tulanga le na o le fa vitau de voio fa tu na pa uri ai lo finangalo nei Afiafi ya la wa vatu se ma ua tu lalo ya wa fe fo ile matala noanga ia ono to so i fumo lo tanto wolo lo ye te bidei lunga lo penga te fai langi de mafta bai lo tanto o te no ia na yo lato lo fanga fe moli tai mo na yo lato wa inga ta o tele fa na te mai mo mai ia o mi mai lo telefoni mo mai lo fanga na yo wa inga fa inga ta ulanga ene ma lo so i fu lo sunga le matamatatu i tulumpa Queensland ia Queensland ia mfana fai nu le ma nel programma futati o tara in sila allo lawa niu papa alo fatu mo ulua Samoa atoa fa pres ele voi si mo molona fatu mo a pole a tai lawa ni tara yalo au tanga vai so fo manuel o afionga man yelo programa matatu o tara mo ya to lo fanga ina yo uso i safa to lo fanga ma inga masio o siu to lua i vai lo palaudi fa aftai lava Maresalem Camp so i fomuria Tapuaiga te vai sunga se mau manu yet por kalame maftatu nei mangele o kilani ma lor mafta mai mele fa noi fa o seu so i fomuria lo afionga mata tu i nei Brisbane alo fatu sma to pele o fa si o matou nu pele o fa le toa ata leo tupola ma lo lava mol po kalame matango fiteli fa aftai lava Tapuaiga mo so atau le tu paia top journalist lava la to fata pola a mo lava sa mo la to fa wala fa fonga lo ftera manuia fa un va yaso mo lo fa va lo filima aftai le toa tai le mafta mai seta talataina
Pa tai fa fonga tongi pata ule ave le lofo le tua mo le ato lo fanga mo sunga to ina malolo ya Samuelu ma le faltua ya Tarui no alo fanga mo sunga fa ya Petelo Paunga ya mal faltua ya Anchi vai ele cancele sa lo fata na justa ki mora maroto tu haftai nei wa inga ume Samoa lo fanga haftai ki mora maroto tu haftai le ma losi manuia olua le manuia ma to Nusila tai naito lopa le leua ma futatu o kirani Nusila ma tango fie le lua por kalame haftai alo fatu le lua sase lua lo fatu fo ina yo ai ume Samoa lo fanga mai tatum fono Europa le leua ia o te pura nu ma la so fo mnuia ya lo sunga ma tango fie por kalame lo fete mo lua mbole o lo fanga isi o tina pele ia to mata tu lo matangi ma futatu me pone Australia ma lo te watai ma lo te tu no alo te pura nu volia alo so fo mnuia ya lo sunga ma tango fie por kalame lo fete mo lua mbole ato lo fanga isi o tina pele meleane afseni ma se wa inga to ma se fa na o se pa malea mala fa na mnuia lava lo sunga ma tato le tio sili ona la lei lo fa mai mangele o kilani malo ma futo mai ne fiaf ali o inga para mo leo fa tango e lo fatu yo inga polu savai manono aporima alo va ftai fa malo tu ne tato panga fa ftai tele e pe ana ma fa mana tuatu o lo ava no pelu o lo penga te fai langi e tu mai e o lo faanga ia malo mai so tato tu le fo e mai mo atu samo nei fa fela ia tu ia ile mtamtang tali pata ia malo so i fo maria ia tu tau ia fa pe fo no folo fatu ia ile o nanga male tautua ia o lo faia pe ile aso male aso nai fale ainga tono le turu fa malo atu le kuka fale ainga malava lo sevina na yo tatu tangata fai nga luenga o lo ainga o le fale mai ia o fe lava le fale ainga enga lu ai ia esele ta o la auto foi pitola ia fale ainga masine tau sami o fale ainga o mai e pio o so o mai tau nei lo ingoa ma io ai pe fa la tele va pena wa le fe fio ka kolo e un mai mal kainga ka wa ile la wa pe o la tele ngale na e fa malo toi o foi flenga ia malo foi nei fa lo la foi ta fa malo tu lo tu tua kama voi fa lo ngai po la ko woloka ia ke ka mi lo kwa ke fa no kwar ko mu mo fa ka wolo ala sa wa fa lo fa ka bulu me ave umel fa mul mol la ke fa lo kwa se kwa le ma fa ole e lo vai ga le lo ka fa lo ia ala la ama ia fa me lo fa ta ka voi mo mo fa malama e va na le ai la no tu per me la fa ai ai si la le usaino e le ka la longa nga me o le ala ke le i fe fa lo pe ka se fa ka udas fia a kako e ka kala ka ka pungi le uri ka kala le Afiafi ka pungi le po io le sa so a fa so ka kala ka io la fa ka ora mo io wa se i fa le sai no voi le fa sanga i le fa le ula per va fa le ula un po pa io na fa le e poi e le fie le sai no per va tu la lo commerce la tala mai al fa le e te foi totala se longa ia wa le ia tangata le tangata ai ta wo e man to fo ile mau ka bangai pe kiki asi me fasilia la e mau ya o kako se longa telefo le fasilinga fa ko afia fa se fa lo ia me langa e mau o le aso o kakala o le aso o kapungi o ya kakala ia le silo aso fa la vai le lo le fa ia fa balo atu ina tato pa anga malo alo no sai ele titile ta o lo to sa fa fela ya to ma fo lo fatu i fa le tala vai ta se foi le o nanga taua fala au vai la au ia matulanga fa pena wale soi fo malo lo ino so tato tro te la falta le vai o te la ina fa la talata e o ta fo ma private for doctors ia e ta o te kuma sekit fo mai ia so mal falta le vai ma nei fo le o nang
Mana te le nanga le ya me se lava ya pe ona sa no ta pola o fala tala te o ta fo ma ia na ona e to fu mai fo mai e o se tona fa o fi nei le fi inga se ta to tu o ia fala o le sa ta mai to le fo la Hey. Na le mai o le fish oil Yeah. o mai le ia nga i fa mai na ia sistema lo tin ia le te dei Kena yo ai. te dei tau fai tua ia e longa e se temi va La ke mo mis kem va. ni te no o ia le tofo se temi va Ale fish oil le. e fish E la se nga mo nga o mali. yo Ya la kwala fara ila uia. Yo ya le nga. o ia Ai pe yo le. O tu la le na le. Ole Afiafi le so foreile. E voi la to nai malanga se vai. Hello, e weekend le motel se la fai. Yo ni foi nai malanga mai tu mo nei. E so malolo mai ai ma fai ma vai so mai ai. Ya tau tuana sanga le mu. Dunga le wala me taua. Ai lo ai le sanga le mu ia fa penao na mata alia tato. yo O ni sa vale ana la ve o mo e ta vale. yo no le lava malolo Vai. Ia pole ai tele ha. Ai fa pe o le naite fa foi el te mai ta vale. Ma nei alo wa le fale fa sa malolo. malolo yo Se felo malos. Ia awai te lambe e no tule mai. La velo sa a fielo soifua. Ia a faila e ma se passes. Ia wa fia toi mal soifua le passes. Ia te la leo o fa fita o le tule mai. Ai a fa peo ta vale lo lava ai. Ai lo lava lo malos. Tu le ta vale le fale. Ai sta mai ta vale te arwai. Eu foi lá e lá tu tá fal il post freely. Ma na ele se fe lo sai lo fale. Tu le fale ia ai. So ma sta mai ta vale. Ora wa e te ropo fai nei le tulanga le i medio of tavere taxi e fai le la logbook fa nge fa mau le le te mina matai ma te foi tau io le apila na sia che le pe a te mi e sa le va tu over ia i tu la ia ale sa tu le fale ale fesan marolo o ka ko la le singa me ia awa foi e a fa pe e apile ala tavale e ia ila kai me kokole e si dia ko kai mina fanga ngale kai mina ka a voi si le tu malta ya po ngalu ya ole ala kala la fa ko ka vale fale ole fa ko pe ka vale al foi la al fale nga fu over was kai mina pe fe to me la po ka fa pe te mai la po la apisi a malo tu la una ngam tanga lo leo e pe wo vol mantala ia o no tato ni te ya e tau le fa tu la ngala vale te mi fai ngalo e mai ai le tai au se yo e pe vola tau mai ai le tai au se yo ai le po ia tu tongale na ona i tu la i tu ton ia au si tu la ia o le tau tu le na le Samoa le fai lo na tu fa malo tu ai le ngalo fai le leo ia wai i tai au ta te usumai po le vana i lunga le wal ia ata tu le tu foi le fiafi ia la foi tu mai ai le wal ia fa malo le na mar fa ftai ia pela o ai pela ese mai la ave ta vale ke lo e manga ia yo me le xa ngo ia mana ia le fa fo mai tanga wen ia ta hotel e wa ko ia pasia wa le ngi pase fe le po ave ta vale ia taxi ia ta fo ila ona manta tu ia wa ile se ta vale fiure le ona kulia le fal fe sa mal me le la ke malos luaso ona ke malos ko luaso a ko luaso o le media sa ia te mi fa lo toilet te malos o le mela na le fosio la fingal venga le e te ia no mue e te ni man to foi e mo mia foi e mata ia le malolo e mo mia le tino le taoto le malo e mo mia foi le mafofo le malolo a wale me so ia pe a fa so ke le malolo e fiu fa kalia koi ala wa makanga ka kasi fu e fai ka sole sa fale ala wa lo ma fasa kule wa o po esa le me wo ya kalwai ele o lamba le malolong e pe le tulanga le wa le sila tanga e pe e como el fala
Ale lava le moe, ingul penkolo. O le ala le me o iei. A vale paku o lima foi a. O kwa esa le me o iei. A pe o tulanga le nai. Se ma ua na fa manatu. Yo te longa ya ngale le pedatoria le tasi lua asu. A o watu lo tolu le fa so lo noinga e se penta o le. Fa ngai le vai. Ya, na ia tātou lo whanga o le tali watu tātou whasalaunga mō vingo le tua ma le sao tu pranga tala vau. E tātou lo whanga le utaunu mai. Ia wale mai mō whafonga lo tātou utudo. Mana ia tātou paanga o lo mai mō ina le tautua le whakasa TV i le polkalama o le Suluaulama. Veronica Yeti ma lo lava mana ia le polkalama. Mo le atolo whanga ia Reverend Nomineta. Ma le whale tua ia antaua i safa toa whawhetai manuia lava le Afiafi. Alo, ngaluenga. Mikaele, a tal fatu lo sunga. Mo le programa tango fifa maror tau i lo sunga e le tautuaina o le atunu la tele a maise le kalesia ma tango fifa programa fa manu e pele tua i lo soifua ngā lue e le tūte mawhaiva o fi taitunga i le fifa tas o te latu i nei si o mātou tina matua i a mareta ma le whanau i nei lo tufanga le pata mo lo sunga whaftai tele. Se sa le ota si wa ana malo lava le soifua manu i lo sunga Fatalo fatu tapo ia tunei Wellington e New Zealand. God bless. Malo aftai. Ia na justa voi. Se saleo si wan fa aftai tele mo le programa tango fia ne fia lo fatu. Aftai sesa. Malo le on sai malo voi fanto toa after mai tato programa lo Suluaulama. Malili kolosa lo fatu lo sunga lo fatu foi sunga ya fale vi mal fale tua ya pelna tete I mota. Fa pe vo sunga fa ya Krismasi mal fatu ya uloksene I vai sala ile tuo tane. Aftai. Pitore ya tawa tala fa muria to lo fanga se utina ya se fudu tapal fina fa mole. Ai mai se lo afionga lo fatu from Sydney. Alo fa aftai. Atala fatu tina ya Marita. Lena mafuta mai I lotofanga. Ia mai sel whanau anto malainga ia o folo fatu ma lo le Tapuai whaaftai lau tau te talo o tau lau mantua whaaftai tele atu e moli atu le whaaftai tele I lo tau talo sia o le tunu o I whiau ma ngā ruenga wa talo tangata matua e le whapito anga lele ia Samoa ma lana whainga malo anga lele I le tunu a kakalo le wo ye ka kor keningi e sa o e kala le sainga voi lele o whawhia whiau o kou kusanga whaile loko o loko me ai fai lo loko le ale al koinga ale la ma le sainga le afasainga sa mai faf kalor koinga pa manguia la fanga u savai pa manguia I mangongo a polima o New Zealand wa kau mo le ko sainga wa mo moya ma ka mai kele u marka kalor ngi e ma ka mer kala sainga kasi koinga ka kalo umi kuri Yesu savai kuri Yesu I mangongo ale ma fau ka kalo kuri Yesu I Amerika Ia, o lea lai mai mo mai vingo le tua. Ai mai se sao tu planga televau. Ia, ma tape nai le tatou tapo ingo le nefiafi. Tatou tapo ingo le nefiafi. E le turai ono ia lau sao nia le sunga le whawhengainga ia vai tua. Ia, ma le e ka le sia I lalman. Ia, sunga le whawhengainga. Ia, lai mai mo ia I le turai ono. Mai ale tapo inga fiafi. Toi tali umai wha awau le tātou kalama o le Suluaulama. Au sumai le mai mo. Sao tu pulanga ma vi ingo le tua.
a tātou Tapuaiga i le atua, i le nei tū la Afiafi. Lea li ie, lo mātou walii, e siri lava lo suafa i le lalolangi o malava. O e lava wa e wha siri lo vi inga i le langi. O tātou ta talo. Le atua, le ta māpa i ai, le atua o le ola, o le pongai fo i e ola ai i mātou. Pa peo na mātou a mata i la ua fio, o whapea fo i le nei Afiafi, o whai u atu i le vi inga e fo i atu i la ua fio, pa ngā lava lea le li ie, mātou te le mawhai lava o se mea, e au noa ma la ua fio. E ala lewa mātou mua e sa ili atu ai, e ala lava i le mana o lou lava nganga pa ia, ina ia e to ia ma papatiso ina ai i mātou umata i to atasi, ina ia o mātou whai aile nei tāpua inga i le anganga ma le wha maoni, ma ia sanga wha siri ina i pēa lou lava vi inga e wha vavau. Ono Yesu Keriso le ali ma le wha aola ua mātou wole ma pala au atu ai nei. Amene. O le whaitau wina o le tusi pa ia, tusi filifilia mo tātou i le nei Afiafi wa maua mai lea i le whenga inga fou. Evangelia na wha mauina e luka o lona mata upo e se furu ma le tasi. O te whaitau wina le whai upo e se furu ma le wha, se ia wha ngata i le whai upo e lua se furu ma le tolu. Evangelia a luka i lona mata upo e se furu ma le tasi. Whaitau wina le whai upo e se furu ma le wha, se ia wha ngata i le whai upo e lua se furu ma le tolu. Wha whonga maia, ia fionga pa ia alo tātou wali. Sa turi e ia le te moni, wa ngungu foi o ia, wa alu I fafo le te moni. O na ngangana I leo le ngungu, wa ofo ai lava le motu o tangata. Pe tai o isi o I lātou wa whaiane, o pele se pulo le ali o te moni, wa turi ai e ia o te moni. O isi wa tofo wa sa ili mai ia te ia se whailonga mai le langi. Au wa sila fia e ia o lātou manatu, o na feta lai atu lea ia te I lātou. O malo uma e whewaiwai ai e wha umatia ia. E palasi fale I lunga o fale. A whai foi e whewaiwai ai sa tanu. Pe whapefe ea o na tū mau o lona malo. O wau o tō whai mai. Pele se pulo e tuli ai e au o te moni. A whai o pele se pulo e tuli ai e au te moni. Ia po ai e tuli ai te moni e au tō whanau. O lea, e whai ai la tō ma whaamasino ia te o tō. Ai a whai o le ao le atua o te tuli ai te moni. Ua o mai lava ia te o tō le maa lo le atua. A leo leo ina e le tangata maa losi malana au penga lona fale. E saonga le mu wai lea o ana mea. Ai a whai e oso atu ia te ia le tasi e sili lona maa losi ia te ia. Wa manu maa lo iai. O na whao ai lea o lana au penga uma na ia whaatau, na ia whaatua tua iai. Ma tufa ia na mea na whao. O se le au ia te au. E au ese lea ia te au. O se le whaaputu whaatasi maa. E whaata ape lea. E whaamanuia te le maile atua e ala ilo tātou whaitau, ma whaalongolongo ia na fionga pa ia. Tu mau atu pe ia te ia lona vi inga, nei maso uma e o ili whaavavau lava. Amene. O le launga i le suafa ma malu o le atua le tamaa, le alo ma le anganga sa. Mau le matua le launga ma le tusi na whaitau wina, Evangelia a luka i lona mata upo i se furu ma le tasi. Ai o filifilia e fai upo e lua se furu ma le tolu o te toi whaitau wina. O se le au ia te au, e au e se lea ia te au. O se le whaaputu whaatasi ma, e whaata ape lea. O le manatu au tu o le launga e tusai ma le whaasinonga le tusi whaitau waso, mo le nei aso, toe fuataina. Toe fuataina. Restoration. Toi fuataina.
E tauloa le toi fuataina, ona o manatua lea o le to ese po le whare pui i tanu malala tulo. Tau tala ma le whaaloalo o le isi le whaalupenga e whaalupe ai le whare pui. O le ola toi fuataina. O se whaalupenga o loo mo moli mai ai le tangata o saisaitia se whaamoe moe ola. Ina ia whaamalosi. Ele o le mutaanga lea o le soifua. Ele ngata ilea ia abe ese ai fo ila ngona o le tusi esea. E tele ona whaavai vai ai o le tangata no fusala. A o le misiona lea ma le whaamoe moe mau lunga o le malo. Ia toi fuata ina le soifua o le mamalu le atu nu o lo tuli ina o lato whaasalama. E ala ai ona whaatino o lato porkalame whaale awa onga. E o fo ile e kalesia o tuu atu lona tau au. E ala ia o onga whaare tusi pa ia. Se i toi fuata i le ola whaale anganga o le tangata. Ina ia furi tua i ubinga to ilalo. Ma le mata ngā o le ti apol. Ai sa ngā iane ai o le tai. E whao ngā tatau le soifua e au na mawhai ele fina ngalo le atua i so se tangata. Tala na whaitau wina o le isi lea wha moe moe o Yesu. Toi fuatai le ola wha le nganga o tangata ua wha maa aina. Ona ua manu malo pea wha o so songa le ti apolo. Owa ele nā ma le la ina ele ngaluenga wha ola Yesu. Lona tau ma whai mai pea e tā la ile malo le atua. E tā iwa matua ma losi fo ile alu le tua ngai la tō. Le tua te te e le whainga malo le atua e tau wha le anga. E tau whai le au le tari tonu. Ma le au loto maa. E uia i wha malo longa Yesu. Tutuli o te moni. Wha malo lo i mai toi wha tutu o tangata whioti. Ma le ano va venga na whaia. E ta ia iai bea le au le tari tonu. Lea fo i e loa i le whaitaunga o le ne yaso. Wha malo lo i Yesu le tangata ua urufia te moni. Ua whai maala e ngu ai. Ua le ngata la ua sola le te moni. A ua toi ngangana fo. Pei tai. Ua lato le i loa lava. O le atua ua fio i fo i ala ilo na alo ke riso. Ina se i mili tino wha atasi matangata. Na ala i ona sau ilo na i tū tangata. Ina ia wha aola ma toi fuatai le tangata. Na ole mea ele anga ai. Ia fio i fo Yesu. Ia aia fio a ele tangata. Ele fia tali tonu, ele fia to ilalu. Sau Yesu e toi fuata ina o tātou wōlanga. Ma wha aola i tātou. Tule Yesu te moni. O tau tala fo i le tangata sa ngu. Ai whai ai. Pele se pulo le ali o te moni wa tulia e ia o te moni. Whai ai isi tangata. E iai se whailonga mai le langi e iloa ai o le ali o le alo o le atua. Ma le mana wa e mawhai e o na whai o nei vare. Peita. E le i fo i ai le ali. Tau mawhai pea e olo pala le tū te te elea ma lo lato le tari tonu. Ia o tangata nei e muri pea ma whaalongolo pea ia o onga Yesu. Wai lo se vavenga mua lea wa lato iloa. Tele vavenga na lato muri mawina peitai. Wa manu malo pea pele se pulo i o lato loto. A o pele se pulo se ingoa e sau mai le tupo. Whaapau o Palestina. O se ingoa e feso tai ma le ingoa pa ala. Ia o whaonga lau tele lava. E wha ingoa e le tupu. Po le ali o te moni. Ia po satani fo. Fai mai le talia Yesu i tua inga nei. A fai o le a ao le atua o te tulia ai te moni. O mai lava ia te o tou le malo le atua. O le manato Yesu. O ia te o tou le malo le atua. O tou sii. O tou sapai o tou ao. O tou no nofo ai. A le wha lave lave. Tou te leo fia ola ai. Ai ala ona tau le fiola ai ona tau te leo iloa e malo le atua wa yo tau au. E ala ona tātou le iloa ona o wha maa apea o tātou loto ma wheu o tātou taringa. Toi whai mai Yesu a leo e tangata maa losi lona fale e saunga le mu. Ai a oso atu le sili atu lona maa losi. Na manu maa lo ai lea ma whaua na upenga na whaatua tua ia.
Le o tala Yesu lo la va ma Satan. E malosi Satan. Ai ai le sili atu lona malosi o le atua lea. Ia maritali muli a Yesu. Fai upu o fai mamatua. O se le ia te au. E au ese lea ia te au. Au se le fa putu fa tasi ma. E fa ta ape ina lea. O le ata o le leo ma moe malana lafu. O lona fio mai se toi tu fa tasi ma moe o fa ta ape ina. Tu fa tasi ma toi fo ta tangata. Ele ngata o le loto I fale lava I o iutaia. A o le vao iutaia ma tangata ese. Peita. O lona fio mai se ave ese le manatu fa pito le o le tangata. Ai so fa tasi loto manganga ina ia fusia fa tasi le alofa. Le atu no upele le nei Afiafi. A fai la ngona I le loto o le tangata le afio mai o Yesu. Maola ina le fina ngalo pa ia o le atua. Tangata leo o whanau fōwina o toi fuata ina le ola wha leanganga. Ua o le mea moni. O pongi sa pēa lo tātou wa ai ma o tātou leilo ai le alofa whai wa venga o le atua. Ona o tātou manatu wha le tangata. O le soifua wala au wina. O awa noa mātanga o fia o tātou maua. Ona manuia e tele o tātou sapi ai. E ola vai le ola ma le malosi. O wa venga ia. O le alofa la vea I o le atua I lo tātou ola. Peita. Lo tau waso pea mata o le whātua tua. Ina o tātou manatu. O mea ia ua maua I so tātou malosi ma so tātou I loa. Tau mawhai pea le malo I ana porkalame e toi a fua se tai au fou. Ai maise o le misiona le tala le lei ina ia fua tai le ola wha le anganga. E tai e manu malo pea le fili le tele o taimi. O wha ta alonga I vai le soifua o le mea e pule ai le atua. O le aise toi ola fua ta ina. O ponu sa le tō whama mau. Ai maise o le utanga poto whetūtuna. Ina ua malosi le tuina nau. Ma le wha maulunga. Ua fio mai Yesu e ola wha atasi ma tātou. Pe tai o tātou whea e le wha maulunga ma le wha sausili. Ua pei o le mea fua. Le wha ngasi se ma le wha alu vale o le malosi mea inosia ma le wha alu maina. Ua le aise manatu I le atua. Pei o le mea fua le wha o le manua ma le wha o le oti le isi uso a tangata. A o winga ia wha anu upo ina ua maa le loto. Feu talinga e talia ai fautuanga mātua. Ai maise o le fina ngalo o le atua. O winga wha te moni ia ma wha pelese pulo. O lo tau tala ai la fionga le atua i le nei Afiafi. O tātou o tangata o toi fuata ina Yesu. Tangata o wha malo lo ina i le mana o le ali. E ala I lona maliu. Peita. A tātou wha talinga tuli pea. Tātou la o isi tangata o lo oru fia le te moni. Ma tātou fia pea. E whaia o winga wha te moni. E ala ai ona tele le mau whaafi tāu le tutupu mai. Sa moa le atunu pele. To anga I o le lotu I le aso sā. Ai leo le aveo le aso sā ma aso tawhaonga. Ma inu ngā awa. E ala ai ona tele whaafi tāu le tutupu mai. Tu mau le atua lona lava vi inga. Nei maso umai o le whaavavau lava. Amen. Tātou ke pese I le pese o saunia.
whaamawalalo i le atua i le tatalo, i tātou wifo ma tatalo i le atua. Le li ie le tamapa i ai, le atua o le alofa fua, ma le alofa muti vale o malawa. Iawa i le tangata o na whaamanu lo lava suafa mamalu. Wa o lo mātou le atiute, ta'u atu i le tae ao lo walofa, ta'u atu fo i le pō lo lava whaamaoni e le mabae mo i mātou. Ia mātou tō mānatu i lo walofa, le au whaamalu o lau fiu, i lo au taitai, whaamalu le fō launga si o mātou watunu. Ia le lava o lo so longa le lei. Ia mātou va ai ma mata i lunga o ala leo whaasala lau ma upenga ta whailangi. Nā tunu te tele i le leo tu fia o le toto masaa. Le maua se nofo le leo no le sa ilinga o le pule. Mai se o whaalawe lawe whaale nā tura. O whaamai wa Afia ai le soifua o tangata. Ai le avea lea maala mātou te. Whaamaua lulunga ma whaasausili ma mātou mita vale ai. Au a whailea maala. La ngona ilo mātou loto maua lalo. Ngona ilo mātou whaafetai e vivia tuai ila o fiu. O wa ele ono oso mātou wa mi o wasaa. Iluma o lau sila whanga. Ai ono lo lava alofa ele mawai mo i mātou. Uma ona e ta pena mea uma. Ele ngata o le tino, o le mawhauwhaua, o sili lava ile anganga. Ta pena mo le tangata ina ia whapena ona tua i ai, maola ai. E ta i leli ie. O lo mātou lava whaata mala. O le se lava o mātou whaai o ngawhai, ma mātou whiriwhiri ngawhai. E ala ai ona whano o lo mātou wola. Wa o lau fio o uma ona e ta pena le ala mātou te ui ai. A le tangata lava ia i le whaalongo, ma le loto maa apea, ma le leta le tonu i lau fio. E ala ai ona mātou whiriwhiri, e whaia le mea se, ma whaia o mātou ma nao whaale tangata. Ai whaatua tua na i le whina ngalo pa ia o lau fio. E le atua le tamapa i ai. Tu mau i lau fio le vi inga, le whaamanu ma le whaane tanga. Ono o mea le lei, ma mea sili, o e tā pena mo le soifua le tangata. Pangalawa lea, tau tino le solo le tamaloa le nei Afiafi. E mātou lava o se atunu wanga sala. O ni tangata fo'i, whaia lava o mātou loto, ai whaatua na i le whina ngalo pa ia o la o fio. O mātou to i lalo i whaoto songa le fili ma le ti a polo. Ua le o ai lava le vi inga o la o fio. Ia le atua le tamapa i ai. O mātou to ele i o mātou to li vai whaale anganga. O mātou manao mia lava le whaamanga longa. A le whaau unga a lo lava anganga pa ia. O mātou wala au atua i la o fio. Ina ia avea le maliu ma le tosoifua manu malo mai o lo walo pele o Yesu Keriso. E whaamama ma whaamangalo ina ai o mātou se ma ngasala. Whaafowina ai le mafutanga wawala lata ma la o fio. Ina ua moni lo mātou salamo, moni lo mātou whaatuatua e foi atu. Whaia lo fina ngalo ai tuu o mātou loto. Ia leli ie le tamapa i ai. O lau fio lava o le alofa fua ma le alofa muti vale o malava. Whaasifolo atu nuu i le nei Afiafi. Mātou tālo sia whaamoe moenga. Whaanaunaunga. Por kalame whaata oto ale malo ia e maise foi. Le misiona lau i kāle sia. Ne ia uli masao nea uma i le whaatasi mai o lau o fio. Avea le nauna watu. I whaia ni whaatinonga ma whaia o amionga e te tau ma lau o fio. Ia ma ia tutusa foi ma le tali mai alo watu nuu leli ia. Ia mātou langona le loto mawalalo. Mātou langona e whina ngalo pa ia o lau o fio. Na fio mai ai Yesu Keriso i le lalolanga. Se i whaailoa le malo le atua. Le malo o mai o mātou tangata. Peta, o lo tutuli pea ma o mātou tau waso pea, o mātou le fia la ngona ina ma fia talia lau upu. A o mātou fili e whaia o mātou loto le li ie. Pe soso ani mai o mātou vai. Mātou te le ma whaia o se mea pe au noa ma le whaatasi mai o lau fio. Le li ie. Ia susulu mai o malama lama i o mātou tangata. Ia sanga tonu ai o mātou wala.
mātou whaia lo fina ngalo mo mātou sāwa bali yala wa umo na e whaasino mai. O ala e whitai ia i mawhainga tā e tau nuu manuia. I manuia wa umo na e ta pena mo i mātou. Leli iero mātou ta mai, mana tua ia mātou ta talo. E lalo langi vevesi. Sa ilinga o pule ma whai maala ua. Mau mau waile so i fua o tangata. Leli ie. Sulu atu ia ilo maala malanga. Le tā ua o le loto maua lalo. Ma le ola whetau si ae. Mātou whaia lo fina ngalo. Ai aua lava. O mātou manatu whaapito. Manatu i whalava le tangata mo ia lava. Ai ama aile wa aile tau mia. O isi o mātou usu a tangata. Ia leli ie le atua. O mai ale file mua lau fio e ola ai mātou. E o mātou tau whaila ngona le alofa na e ao mai. Ina ia maua i pēr o mātou nofo le lei le atua le tamaa. Wha i le anga ua awhi aile soifua o tangata. Ia, tineia ia me uma i le mana wha malo lo la u fio. Ia tua lo mātou tamapa i ai tu ina atu i lumo la u fio. La to uma ua maua i wha anoa noanga. Ono o mafua anga ua e si la fia wha maise le mana o lo wanganga. La to o ngā lulua i o mai le nei taimi. Ia iai pēr le anga le lei o la u fio. Ia o mātou tatalo ia le li ie. Tasi matatalo lilo i le loto le tangata lava ia o mātou tu ina atu. Whaia pe i ailo lava fina ngalo ai aua o mātou loto. Mātou wole ma wala au e ala lava ia Yesu ke riso le li ima le whaahola. A ora manuia ma le file mua la o fio le atua le tamaha. Le lofa sili eso Yesu ke riso le li ima le whaahola. Ma le maftanga whai pea ma la o fio a nganga pa ia. Tu mau mai leo mātou lunga, ma lunga lau whanau le lalolangi atoa. Nei maso mai o le whaavavau lau. Amen.
No me lu te wa te nei le afa o le ono i le mafuta mai o lo tātou o te rou ia o le ua malama i ulungalu o manino foi le whaafonga maua Samoa no whale foi sa tu ia maa i o tō whingalo mo tātou loto le whea le tala le lei e pei o nā ia i le mana vanga whale nganga le tātou tōwhili ne thiafi ia Koe fōtaina no le whea ule le tala leina ana wine le sunga ia wa aitua le whawhenga inga le e kalesia i EFKS i lalman ne na whai mau tātou tofi ne Afiafi ia mo le ngā whaftai tele le sunga le tofi ia ona o le whea ufolfola ia e sanga tō mtauna i pēr tātou whai ngā malang tātou ieni ne vai tau o le tausanga whamalo atu malo foi le Tapuaiga le kalesia ia alewa i lunga lupenga ta whailangi alo whaanga o le tātou o te rou i la tō o maua mai o tātou whasalalaunga i le tautua le nei le EFKS TV o folo fatuai ma whamalo atu ia i la tō o tātou paanga peo iei na iei malili kolose le whamalo mai manai tu sustare ata mai e turi awai Fatoina fsalai ma lolo soi fo manuia ya tō lua ma le lua vase lua lo fatu ia se i moli atu talo whaanga mo se o matu wainga siumu a pe foi nei ainga vai lutai lo fo foi ainga o se o tautonga i whale asiu ia fa pe foi ainga le whanga sa fata ia lo timu foi mātou i nei ia lo manuia o malava whaaftai wa umalolonga ia ma tō mai le atingang le tali mai ana i tō le mewere o te ngia ia saina lea tūri solo sautau vila la ia i te hui ma lor se fue lo sunga mo pokala matongo fia a watu o lo whanga si o tinam tua i alufi o lo apu i vai sala i savai ma inga o molava i savai e whapesi o tina i vai whadalini ma inga o ma i upolu ma se le tamā o le ainga ma le whanau i tuila ma inga o mo whapera tamā whai whiau i alpati ma le whatua i aleli ma le kalesia uma talo whasau sau le mafuta mai Alaska a talo whatu tau pau o whalofate a tō tina turuinga a maka whaaftei mon mau ma leu forfola ia vi lo tātou le tua se whaavau whamanu le tua le TV wa wala mai ele upo le tua whaaftei lau sunga le taitai ka bless ma lo whaaftei turuinga leu te seosi le whao mau mai le tātou por kalame langa aia ia o i la ngata ma lo le whalafola whaaftei mo le mau lau sunga le whaafenga vai tua aftai mo fea whaalenganga ma talo sanga whapese u whonga malio le whaipese alo whaanga ia mai le whakasa le waipuna o le olatanga i sini au se talia alo ma futa ta ia sione le viu whamokren whatafa utulei fulumua ai le atinganga nai te susta matango whiringa luenga whalfola ta le leifa aftai tele sunga tofi ka ples tuli whalilo Filipo talo whai ia o whele nai tabaiti ia maloa manai tato whaingalo te ne Afiafi ma tamata mai papa toi toi io to meti la vol l'alman mai lata hemi talo fala sunga whaiwhau malau tuli whalilo Filipo lea alu peirunga tio ata ia whaatele maloa lo sunga manangaluanga whaalenganga o nipo lata hemi talo fala sunga whaiwhau malau whitarenga tapuala malol pale ma nei whau ne Afiafi alo whaftai mai lata alo mafuta mai ia le mata mai palauri o manai e tau savai vela la ia o malu mai foi le Afiafi malo whaftai mai lata ia me se foi wha whela iatu ile tu malo le ua me asa ia palauri le tu malo ia malo whaftai manato le ua tato iei lungo linganga ia tato po kalamwhanga solo ia ole a e whaafonga loi niso whaalinga o taunu mai o ia o inatu la tato whaalinga sei wha e momoa mua tuale po kalam whaaptolea mai le whionga tole fo him hims malostino le Afiafi manu nai te le ialo le ponga mafo le Afiafi e taua ina e toe tepane iai ma tato vava etu iai e o mai mo tato le rei Afiafi a maia toi fo i mai leo tato kalama
Exercise is life. Famarustino oleola. Ya, peila leo ko sisila mai leo mo vai ngo. O kingo o kako kingo ama kako vai. Kako mangava. Kako lima. Ya lela o kako mangel me silong kawa. O kako me ai parengi. O me parengi po me ai pui. O me ai pui o me o mai e green a me kau green me ai ko kama a boka fai pa e si me fa pe. Kako mai fa le me ai fa ko tingo. Ai a moa pa fo seafood me uma fa pe pinga ki susu me sisi. Kako mai energy e kele kako me ai o ulo o fa o a fo yo fi me uma mo wa kako. Ya. O me ai uma nani e ka u kele pe fa pe e ke folo ai o ako nga ka la ko nga sisi o manga de ya afa pe o sisi o manga o e ke lapo o ia ke la ka ko me ai e ke aru o me ai pui ke le green Mera o kama a boka fa yo kame mo tanka le la mga o fia lusi longa wai ki kela o me ai e tau le kele la me ai il body build penga le seia o i la mga mera energy o le uru mal fai a ka o fit ka no longa le la fia lusi longa wai a kanka e pa e kingo la ki ya e la ve umana me ia le se pui ho lang kausami Kawan me alenga nga pui awangi pe fa me ai laso every 4 hours balu fa on balu po kanka le fia pu on nga wait le me se mai kasi sa ro ko la ye me ai paulan me ia ai kai fa kula mai le tai ches langa me ai langa kai fa le balu kula waru esa kul me ai king hor kanka so kaulanga nga ba wa ala kula me ai le esa kwa le me ai ia o le lo e ko nga prande la fa so ka ora nga al be silen ka o ila ka ko mafa very important o be le ko ko te binge wa la inga o kele ka nga se po ke ka ko mama o la ko mafa o sida ko le la ko ma o luma ali mele ya kusa le lo ma o lunga ma mafolo kingo afa pe ke o fuku ya lo wai te kaunga e por se lau kilo por iba su kilo a fa sida ko se lau mon ku bolen failo e maso po ko lo kingo nga ba so swangi lo awibi bol awibi e te pela bol maso a le se maso ya ele fai ngaru la awibi ele fai nga pende fai twist so afa pe o kanko le le fuole ya pa lengi le wa afa pe ke puka aku afa pe kanko pa e pa lengi foi longa wait wa mele kupu nge tembe ya kanko e pe o le flu pe o le climate change ale le ala la inga oi me ai pui no exercise pa lengi lo mafo balo kingo fai ngo le ya se me ola la mo wa fo se ba ar ka nga lenga fai le exercise o le maso lo kingo isa like a few spots sa playa ko le koko ilo kingo le ba ngor kingo le ke mga wa e o so foi pe o lo shock up so ponga ai vi lo kingo so ka o ke le la famaro stingo ai tom na ilo kingo por pa e por da e ka wa tom na po maso pa ka o supply mai be ya le mga mi lo kingo pia be nga ka o ke o lo mawalunga malo pori wait e mambe ai pade Exercise is life. Famarustino oleola. Exercise is life. Famarustino oleola. Faso maltasi minuto wa te nei le tulai ono ya ole fa manatu le nama ya tole fo ya ma o se fa manatu ta o tele ya fa night mai mo mai le Afiafi ya sino se vale au ta fal yo la me tau sami me fa pena le u fa manino mai ele te malo e fa ya mo ko le ni fa masti ya le ngata la le exercise ya o me ai paren yo
Mane pia tafati ina tamalale ayo fala utama famata sei ka o e fai mafofonga ia fari mafofong ia pe o tulanga le nai le mai mo bai o tatou todo ia o le fa manatu le na le tatou por kalame ia awale no fosila fia malau mai mo mai le fa wolunga le penga ta fai langi ni so falinga o tau mai tatou visa ia awale no fosila fia ai mai se le mai moanga ile nei Afiafi usi mai le mai mo fa sala longa fa lu falenga malu Tapuaiga EFKS sa le aula e fa tulo watu yo pa ia Samoa malau fa fonga anga o pa ia malu ele lama se vave e mafai ona suia wa o ta oto a o se alo wa fata iao a o se ia mai moana o Samoa wa mai a vai wa ai salo tatou no nofo wa ilonga ai ngo tupu ai ngo nofo ai ngo papam ai ngana tafa ifa wa ilonga foi fale upolo to finga matoto ule o Samoa e tausia ai nga malatu tama o tama fo i maiga o la fanga mai tu malo e fa pe foi pa ia tu mo mapule o tu au malataua ai nga le tai maleva au fonoti o le pa ia su maleva i fanua fo mai tu langi e tu au malataua sa ole masale au mua male lau niu na sai lua fa pe foi le tama le manua tele ma to ole fale ula ma e na fua o le fale tele tulo na lama ave ia le nei lao ma to te momoli ma fa o tuai ma le taele o ma to loto manganga la ma to fa malo ma fa te tele le pa ia le fa ngalo nga to tofia le tua i ta maole kalesia le autoina ma fa fenga i so se fata fai taulanga fa pe tupu matamali ma tula to o Samoa o ainga mapaanga le nei au loto ma le nuu malo le fai tatalo fa fetai le Tapuaiga fa malo le alolofa ma le lango mai o le ua tatia mai le ato le lei i le ngaluenga ua maea wale ala ma le mila lea a le malu Tapuaiga ma le malayo le li e sufia ia nganga mo le tua malona fina ngalopa ia fa manu ina pele sua fo le li le tua o se to fai le fa fenga ma se fina ngalo le auloto e fa kasa sa le aula e vala o tua i le ava ma le minga o tele le mamalo le ufinga luenga le li ainga paolo mangafa wo ma me mamae ma e masani i Samonei ma so se tafa o le kelope ina yo to sumai a fio mai ma liu mai ma tala mai ao tatou te pāti patia ma mo le mawina le nei wha moe o lo whainato le nei taulanga mo le tua e le sounding o le wha ulwhaleina ma le wha paieina o le ngāruenga sa whita i tunga iai le tō wha le matua whaiva ma le wha le wha o le inga sal malama o le polo kalame a so lulu lua se fulu a perila lua fe lua o le ono i le tae ao se o atu i le ono i le Afiafi ta alolo matali a inga o le fitu i le Afiafi se o atu le sfultasi le po siva a so tofi lo su ma le taso a perila lua fe lua a fo le valu i le tae ao le sauni ngā lotu whapa iei nai le malu iwa whalima i le tae ao tau maftanga se fulu le tae ao whalolonga se fulu ma le lua i le hauli lulu a ao ma wha ato wha whaia ma le wha lolo tele pe naia se mokoro o le sunga le wha whengainga ma le ulotu e whakasa sa le aula fa sila silanga malutanga luenga o ngā luenga whelawa inga matina SS i le ava ma le wha lolo tele e fa sila atu i le mamalu o le atunu o lo alala man nofo i afio anga ma vaenga o le taulanga o pia o le ata ua i lalo e whapea. O le awhaia se whaatatanoanga malo o tō mamalu e winga le proketia le malo o le whātua atusi ina o maota malawa Street Addressing Project. Ile no whaonga taimi ma le aso le ata ua. No muli nuu songi sa valalo mafunga lei. Aso lulus male ono mati lua o lua. O nei whātatanoanga o le awhaia i le Convention Center a le tui atua tupua tamasese efi tate building i songi. Fo ngā whare lua i le tūlai valu i le tae au se au lia le tūlai se fulma le lua i le auruli. Ma le whaala o tele, sa inia, vai lua Sunny Brown, sui o Fisasili o Pulenga.
Fasalalaunga whaaruwhalenga malu Tapuai EFKS sa le aula. E whātulo watu i Upaia Samoa ma lau whaafongaanga o Upaia ma mamalu e leilama se vave e mawhai o na suia. Wa o ta oto a o se aloo. Ua whatai ao a o se ia mai moana. O Samoa ua mai a whaavae. Ua aisa lo tātou no nofo. Wa ilonga ai ngō tupu, ai ngō nofo, ai ngō papam, ai ngā na tawha i wha. Wa ilonga foi whale upolo tō whinga ma tō uli o Samoa. E tausia a inga ma lātou tama. O tama foi ma a inga, o lala whanga mai tū malo. E whape foi le pai e atu mua mapule. O i tu au ma lātou a inga ile tai ma le wa au whono ti. O le pai e asua ma le wa i whanua, fofo mai tūlangi, i tu au ma lātou sa ole masale au mua ma le launiu na sailua, whape foi le tama le manua tele ma tō o le whale ula. Ma e na fuao i le whale tele, tulou na lama. A veia le nei lao mātou te momoli ma whao o tuai, ma le taele o mātou loto ma nganga. La mātou wha malo ma le whaafitai tele le pa ia lau whaingaluenga to tofia le atua, i ta mao le kāle sia, le au to ina ma whaafengainga, i so se whata whai taulanga, whaapea tupu ma tamali ma tūla toa o Samoa, o a inga mapaanga le nei au loto ma le nuu. Malo le whaita talo, whaafetai le Tapuai, whaamalo le alolofa ma le lango mai. O le ua tātia mai le atoutou le lei i le ngā ruenga ua maea, a wale ala ma le mila lea, a le malu Tapuai ma le malayo le li e sufia ia nganga mo le tua, malona fina ngalopa ia. Ia whaamanu ina pele suafa o le li i le tua. O se tō whae le whaafengainga ma se fina ngalo le au loto e whakasa sa le aula. E wala ua tua i le awa ma le minga o tele le mamalo le uwhinga luenga le li a inga paolo mangafa. Wo ma au me mamae ma e masani i Samoa nei ma so se tafa o le kelope. Ina iau tau sumai, a fio mai ma liu mai ma tala mai a ao. Tātou te pāti patia ma mōli mawina le nei wha moe o lo whainato le nei taulanga mō le tua e le sounding o le wha ulwhaleina ma le wha paieina o le ngāruenga sāwhi tā i tunga iai le tō wha le matua whaiva ma le wha o le inga sal malama. O le polokalame a so lulu lua se fulu a perila lua fe lua o le ono i le tae ao se o atu i le ono i le Afiafi tā alolo matali a inga. O le fitu i le Afiafi se o atu le sfultasi le po siva. A so tofi lo suma le taso a perila lua fe lua. A fole valu i le tae ao le sauni ngā lotu whapa i nai le malu. Iwa whalima i le tae ao tau mafutanga. Se fulu le tae ao whalolonga. Se fulu ma le lua i le auli lulu a ao ma wha to wha. Whaia ma le wha lolo tele pe naia se mokoro o le sunga le whaafengainga, ma le ulotu e whakasa sa le aula. Toe se fulu minute o na tā leo le itu lai fitu. Na i tātou lo whaanga le lungo le tātou penga te whailangi, e fia tolo lo wina awale mai mo mai o lo tātou utiro. Ia e maise ia o nisio whamirianga o soifua o le ringa Afiafi. Whaafele e tuai ia i le tātou paanga lea ua ma o mai le tātou kalama. Pua Maris, ma tako fil sauninga whaale nganga le yaso, ma lor tau tua mo le kāle seru sunga, ma ftatu i Hobsonville i au Kilani. Malo, ma ftuma voi le fionga a Morisi sang potele, na i to siusta la o fionga o le aswhanau fia whailoa le aso sputasi, le nei, wa uriai e si o nefu o Whealfani, so lima Sydney, Australia, le lua sputasi tau sanga. I ele tu whaaftai le ona malosi, mo e soul ma tau te talo ma wani stau sanga tele o lau ola to anga lotu ma onga alo whaanga ua inga o mai New Zealand, Samoa. Once again, happy 21st birthday, we love you so much, God bless. Ia, manu ia loa soifua soul, lea ua whamna tuina i le so, ia whapefo i lato uma u whamna tuina o lato ua soifua. Fuatino Marina, ia, pe ia ngai kake Samoa pe a whalongolong atu tātou TV. Aftai tino, alo fatu foi mo ulua ia ma le whanau ta alo whai ma lolo nsai ma le ngā lulue ia le li ua toi mori mailu tātou wole le Afiafi ia i ona manuia ia anga leile atuai
fotino mal fanau ia male ainga ai pe o le ua o mai family nga na tu sustai le soifua se na nefi ia mana tu foi e fa pena foi se langona e la to fa mana tuino la tu soifua le so ia anga leile tu ai fa manuia la tu soifua ia morele family nga za to pokalame ile a soifua le sunga le fai feu fa no fainga ia pe tempo se iuli I ngā teile aong kepsem lo tau tua ele sunga le fai fiau ma le whakasa i ala fua ia ma le whakasa o na whare whakasa i ala fua ia mo le ato lo whanga i manuia tele lo as whanau tama ia mo le fui lo whanga le as whanau o se o awhine le asara tiun tāwita a toi le so lo na sipuriwa tau sanga e Australia manuia tele lo as whanau ia o le metauria lava o le ustai ia to anga le lotu ia mafuta i le atua wa le asisi au mai i manuia ia o le mafuta lava i le atua e manuia te loas whanau sare ia le foi le atua ia i lato uma lava ua whamna tuina o lato ua soifoi le so manato leu se mele tau lungo le tanto kalama le Suluaulama aua nei ngalo ia te oile sa le pule i le afo le valu la mafuta mai ai le whionga le minstau tupe ia aua fo inisi o mataupu e fia manino iai ia ua le whaafonga maua alo tātou te rou. Ai tau tuana ma oe, tātou pokalam whanga solo na tāle fitu, e mai mo le tātou Samoa tau longo. Ai whaftai atu tātou sponsors, sa? Mo lea ngā whaftai tere, tanga luenga pisnisi ala manuia ma le whapea foi le tautua le kampania le SOS, langolango ina o tātou Paul Krabi. Aia, manu tere ina nisi o, whea au matiu te o lo, tōra nei Afiafi. Ia, toi alo whātou mo le tofina e fotino, ma le tōrua ma le whanau, na lo mol mai na lo faanga il tato televise ma no te leina lo fa saunga tato fe la ia for valu il por kala marsale pula multimei ma nuia la valo fa saunga to fa sai fu